Bonswar e byenveni pour en lot Tet a Tet lo SBC. Ozordi nou size se politik, 27 an depi nesans Trwazyenm Repiblik avek ladopsyon nou nouvo konstitisyon e retour miltiparti dan pei. Koman eski nou vwar evolisyon politik isi Sesel? E pour koz lo sa size avek mwan ozordi lo plato, se Basil Hoareau. Nou rezwenn li ankor enn fwa dan nou progranm. Mersi pour et fidel avek Tet a Tet. Mersi Patricia pour envit mwan ankor enn fwa. OK. Basil, en size ki pe preokip bokou dimoun, byensir 2 mwan avan ki nou annan eleksyon prezidansyel e lezislatif. Lezislatif, nou konnen in anonse en an avan son 5 an pour rezon lentere nasyonal, parey in ganny eksplike. Bokou pe dir, pour dir sa enn eleksyon la, i pou enn pli konteste ki Sesel in deza vwar, sirtou prenan kont rezilta ki nou ti gannyen 4 an, 5 an pase, de group politik prensipal. Ki ou lopinyon lo la? Eski ou krwar i pou en eleksyon vreman konteste? Patricia, mon krwar i pou en eleksyon konteste, wi. Me eski i pou eleksyon pli konteste? I en pe difisil pour dir akoz dernyen eleksyon ti en eleksyon vreman konteste. Both presidential elections ki ti ganny fer an 2015 e eleksyon lezislatif ki ti ganny fer an 2016. Malgre ki ti annan 15 lo 10 parey nou dir, me lefe i reste ki letan ou ti get total vot, mon krwar ti apepre 200 vot ki ti pe fer diferans an total vot. So, i ti en eleksyon vreman contested. E pour mwan, i kler ki sa eleksyon ki nou pe al ladan osi, i pou en eleksyon closely contested. Si ou demann mwan akoz sa pe arive, mwan, mon mazinen ki nou bann sitwayen Sesel pe vin en pe pli egzizan konman bann voter. Zot pe petet asize, analize e pe pran bann desizyon, pa selman avek leker, me avek lespri osi. E keksoz osi ki nou remarke a sak fwa en eleksyon, parey ou pe dir, bann dimoun i vin pli egzizan, bann sitwayen i konn zot drwa en pti pe. I annan bann kreasyon bann nouvo parti politik. I ti arive 2015, 2016, e sa fwa si la, i annan en nouvo veni dan politik Sesel. I healthy sa, parey pour nou dir ki tanzantan nou annan bann nouvo parti politik ki formen? Bon, mon krwar pour dir healthy pour annan bann nouvo parti politik. Apre tou, nou konstitisyon i dir avek nou anba lartik 24 pour dir tou sitwayen Sesel i annan en drwa pour li ganny elekte dan public offices. So, plis ou annan parti politik, plis ou annan kandida. E pour mwan, sa i vedir ki i montre ou kot basically, nou pe sorti, bokou sitwayen pe sorti dan en sitiasyon kot i selman en voter, pour li vin en kandida avek lebi pour li osi pran sa bann public offices ki annan, e pour li nobou reprezant lepep. E pour mwan sa, mon krwar i en keksoz ki nou devret ankouraze. Me, letan nou dir sa, nou bezwen osi get lot kote, nou bezwen fer sir ki sa bann parti politik ki vini, i bann parti politik ki kredib, ki annan bann polisi ouswa bann manifesto ki dan lentere Sesel, e as long ki sa bann kondisyon i ganny satisfe, mon krwar i enportan e nou dan bon direksyon ki nou annan bann lezot parti politik. Akoz nou pa kapab annan en sitiasyon Sesel kot nou krwar pour dir politik Sesel i devret ganny monopolize par serten parti politik selman. Mon krwar pour dir nou bezwen respekte bann nouvo parti politik ki vini. E parey mon'n dir, se sa bann dimoun ki zot pe fer, zot pe senpleman exercise en drwa ki konstitisyon i donn zot. Nouvo parti politik pa neseserman dir bann nouvo figir, nou pe regarde lamazorite letan dan sa bann lannen ki'n pase, bann dimoun ki vin devan, i bann ki'n deza la dan piblik, parey nou dir. Oubyen bann figir politik ki nou'n vwar depi boner 1990, zot ankor la. Ki ou lopinyon? Bon, mon pa pou kapab fer okenn lopinyon adverse lo bann dimoun ki'n reste dan politik pour en kantite letan, parey mon'n dir. I zot drwa anba konstitisyon. Me sa ki mon krwar nou devret ankouraze, nou devret ankouraz lezot dimoun. Parski letan ou annan nouvo dimoun ki vin dan politik, i vin probableman avek bann lide, bann fresh ideas, bann nouvo fason fer, nouvo get keksoz, e mon krwar sa i enportan. Me bann dimoun ki'n reste dan politik pour en kantite letan, zot annan keksoz pozitif osi ki zot anmennen. Sa se leksperyans. E sa osi, mon krwar sa konbinezon ki nou bezwen. Nou bezwen konbinezon leksperyans avek fresh ideas, e as long ki nou annan sa konbinezon kot nou annan bann sitiasyon kot bann dimoun eksperyanse la dan politik, pour osi ede gid bann zenn ki pe monte, me nou osi annan sa group zenn ki pare pour pran larelev, parey nou dir. Sa, mon krwar i enportan, nou bezwen fer sir ki nou lademokrasi i reste vivan, i reste an bonn sante, e sa se fason ki nou kapab fer sa. En lot keksoz enteresan, si nou pou koz lo bann parti politik, depi 1993 an montan, in toultan varye. Inisyalman, nou konnen nou ti vwar parti ki ti o pouvwar, li tousel, byen for. Apre sa, i annan bann pti parti ki'n vini, ki'n form bann lalyans pour konteste bann eleksyon. Me selman apre 2001 an montan, nou'n vwar ki bann gran lafors prensipal in reste de gran group dan Sesel. En keksoz ki aparan, bann pti parti, lamazorite zot, letan zot vini, menm si zot form lalyans, apre zot sorti, apre eleksyon pa tann zot, zot preske mor. Ki arive, ki fer li difisil, ou krwar, pour bann serten parti pour pa kapab sirviv pour ziska prosen eleksyon dan ankor 5 an? Bon, enn bann rezon prensipal ki ou tande parfwa, se ki finansman. Nou tou nou konnen ki anba lalwa Political Parties and Regulation Act, Political Parties Registration and Regulation Act, i fer ki gouvernman i kapab, i finans bann parti politik an relasyon kantite vot ki zot in gannyen dan en general election. Savedir kantite vot ki en parti politik in gannyen dan en eleksyon lezislativ. Nou, nou dir sa lezislativ, Konstitisyon i dir ou general election. E se sa ki determinen ki kantite larzan en political party pou gannyen from gouvernman. E bokou de fwa, letan ou pran, par egzanp, sa, dan bann legzanp ki nou'n vwar dan lepase, se sa, bann vot, basically, in ganny divize ant sa de pli gran parti politik. E bann nouvo parti politik ki'n vini, pa'n neseserman ganny okenn vot, ouswa kantite vot pour fer zot nobou ganny en serten sonm larzan. E alors, sa bann parti politik i santi zot pa kapab sirviv. Me pour mwan, pour dir ou fransman, mon pa krwar se en rezon valab. Mon pa dakor ek sa rezon, parski mwan, mon krwar pour dir en parti politik, si ou form li, ou pa kapab form li avek lebi pour ou vin o pouvwar lannmen. Ouswa ki si ou pa vin o pouvwar, ou pou deside fermen. Sa i pou montre mwan pour dir sa dimoun, ouswa sa bann group dimoun, in vin avek en bi vreman short term. E petet parey nou dir, zot ti pe zis rod pouvwar. Mon krwar si ou annan en parti politik ki ganny fer avek lentansyon valab, avek en bon lentansyon pour kontribye dan lavi politik Sesel, e ou annan bann manifesto, bann polisi ki sosyalman, ekonomikman e politikman i bon, e ou annan en group dimoun ki annan Sesel a ker, sa parti politik pou reste li. I pa ganny sa premye eleksyon, petet pa menm dezyenm, me evantyelman, si i annan son bann polisi ki byen e ki pep Seselwa evantyelman pou apresye li, sa parti politik pou grandi. So, ou bezwen, si ou antre dan politik e ou deside form en parti politik, en nouvo parti politik, ou pa kapab get li avek lebi pour dir, mon pe form li senpleman pour mwan ganny sa next election pe ganny fer. Ou bezwen pe form sa parti politik e antre dan politik avek lebi, en bi long term. OK. An fet, i enteresan akoz bokou dimoun i dir, ou konnen la, dan bann letan eleksyon, pou vwar bann nouvo parti formen, me selman zot pa serye. Zot zis vini la, konteste, pour pran en pe vot avek serten parti politik, apre ou pa tann zot ankor. Alor, i annan sa bann lakizasyon ki serten zot pa serye. Bon, mon pa pou fer okenn komanter an relasyon ek bann parti politik ki egziste la. Mon a koz an zeneral. I kapab vre, i kapab vre ki annan parti politik ki pa serye, ouswa i annan parti politik ki'n ganny fer, formen avek en bi spesifik. Me mon krwar pour dir, se a pep Seselwa pour li deside, pour li letan i asize, analiz bann manifesto ki pe ganny prezante devan li par bann parti, get sa bann kanpanny politik ki pe ganny anmennen par sa bann parti, pour li deside si i krwar pour dir sa parti, menm si in fek formen, i en parti ki donn li en credible alternative. E letan mon dir en credible alternative, an relasyon ek sa de main parties ki egziste. Se a pep Seselwa pour li deside, e, me parey mon dir depi komansman, nou pa kapab kraz sa bann dimoun ki'n vini, ouswa anpes zot partisipe, parski apre tou, i en drwa konstitisyonnel ki zot annan e ki zot pe egzerse. E en lot keksoz ki dimoun i kontan osi kritike, sak fwa en kandida endepandan i vin devan, zot osi zot ganny bokou, bokou kritik, an fet. Nou'n vwar in arive depi 1993 ziska la, tanzantan, dan bann eleksyon, i annan en dimoun ki i pou debout konman en kandida endepandan. Me selman tandans se ki voter pa neseserman asosye avek zot, voter i tant pour, konmsi politik partizan, parey nou dir. I difisil, politik pour kandida endepandan? Bon, mon mazinen pour dir, pour en kandida endepandan, i annan serten difikilte. Premyerman, i pou annan en difikilte finans. en difikilte lozistik, ki mannyer i organiz son lekor, ki mannyer i prepar son lekor, e bokou fwa, si en kandida endepandan napa petet sa leksperyans politik, leksperyans fer kanpanny, ou war li dan en difikilte. Me mon pa war nanryen mal annan en kandida endepandan. Mon krwar pour dir, pour mwan personnelman, nou devret ankouraze kandida endepandan. Akoz nou bezwen fer nou bann dimoun konnen, konpran pour dir, gete, nou kapab fer politik outside of a mainstream political parties. Nou kapab annan bann dimoun ki deside pa asosye zot ek okenn parti politik, me egzers zot drwa pour kapab ganny elekte dan en public office. E sa i byen. Mon krwar bann kandida endepandan ki vin devan avek en bi senser e onnet, nou devret ankouraz zot. E mon krwar pour dir sa dan lefitir pou ariv plis. E i pa zis Sesel ki arive ki annan kandida endepandan. Dan bokou eleksyon deor Sesel, dan lezot pei, i annan bann kandida endepandan ki vin devan. Me mon parti, mon a profite la lo sa pwen, pour dir mon santi pour dir i annan en lenzistis ki'n ganny fer a bann kandida endepandan dan dernyen lamannman ki'n ganny fer avek Elections Act. I annan en lenzistis parski dan bann eleksyon lezislativ, en kandida ki debout lo non en parti, ki ganny nominate par en parti, i annan drwa depans li 250 000 roupi. E sa parti politik ki nominate li, i kapab osi depans 250 000 roupi dan menm distrik. Ki fer ki en kandida ki pe debout pour en parti politik, an total, 500 000 roupi kapab ganny depanse dan son kanpanny. Me ki nou'n vwar, an relasyon avek en kandida endepandan, i kapab depans li selman 250 000 roupi li. Savedir, si ou annan dan en distrik, dan en electoral area, kot ou annan en kandida ki pe ganny nominate, pe debout lo en platform parti politik, e enn ki pe debout endepandan, sa enn parti politik li kapab depans li, an total, pour son parti politik ansanm, 500 000 roupi. Sa enn ki endepandan, 250 000 roupi. Pli dezavantaze dan sa ka. Egzakteman. E largiman ki mon'n tande dan Lasanble e ki mon pa dakor ditou avek, zot dir ek ou koumsa pour dir, sa parti politik, li pe konteste en seat proporsyonnel. OK? In addition to the directly elected seat ki li sa kandida pe contest. Patricia, mon pa dakor ek sa, mon pa krwar pour dir sa i konstitisyonnelman korek pour dir sa, ouswa legalman korek. I annan en sel seat ki pe ganny konteste la. Se sa seat pour sa electoral area, pour ki sa, who will be the MNA for that electoral area. Se sa sel seat. Sa kandida endepandan ek sa kandida ki ganny nominate par en parti politik pe contest sanmenm sa seat zot. OK? E de plis, letan ou get Schedule 4 nou Konstitisyon, i dir ek ou li. I dir ek ou koumsa pour dir, en parti politik ki li nominate enn ouswa plis kandida dan en general election, OK? I annan drwa, si an relasyon, e kler, i pa dir an relasyon ek sa parti politik li. I dir ek ou, si an relasyon ek sa bann kandida, OK? In respect of the candidates, Konstitisyon i dir ek ou, si an relasyon ek sa bann kandida, i poll li dan sa general election, 10% or more of the votes cast. An zeneral. An zeneral. OK. I kapab, pour sak 10% ki'n gannyen, nominate en proportionally elected member. Me ki Konstitisyon i dir ek ou an relasyon ek sa bann kandida. Savedir, fer li kler pour dir, sa parti politik pa pe contest en proportionally elected seat li. I pe contest en directly elected seat, me the consequence se ki si an relasyon ek sa bann kandida i poll 10% or more of the votes cast, i ganny drwa prezan pour li nominate en proportionately elected member pour sak 10% ki'n gannyen dan sa general election. So pour mwan dir, pour servi largiman pour dir, ben non, nou kapab fer sa diferans akoz en parti politik li annan proportionately elected seats, ki en kandida endepandan napa, it doesn't make sense. E pour mwan, la kot mon dir, mon santi ki politisyen dan bann parti politik in penaliz bann kandida endepandan. Mon pa pou ezite pour dir sa, parti in penaliz kandida endepandan. E mwan, mon krwar ki si sa lalwa i ganny anmennen devan Lakour Konstitisyonnel, Lakour Konstitisyonnel pou zet sa lalwa konman unconstitutional. OK. Akoz mon santi pour dir, parti politik in pran zot zentere dan Lasanble Nasyonal pour pas sa lalwa, avek le bi pour penaliz kandida endepandan, pour anpes kandida endepandan vin devan. OK. Pour challenge. Mon krwar pour dir i devret ganny challenge. Si en kandida endepandan ki anvi debout dan eleksyon la, i kapab anmenn en kes devan Lakour Konstitisyonnel. Dir, be, ekout en kou, mon pe al debout dan electoral area, gete tou bann kandida ki pe debout lo platform parti politik, li, i pe ganny li 500 000 roupi an tou. Akoz son parti politik i annan 250 000, li i annan 250 000. Mwan, mon kapab depans zis 250 000. Ki mannyer ou pou dir ek mwan laplenn i nivo la? Me sa laplenn pa nivo, definitivman. Parski ou pe fer sa kandida endepandan tap boul dan montanny. Parti politik pe tap boul dan desant. OK. Basil, ou'n koz bokou longman lo manifesto, progranm ki bann parti politik i vin avek. E parey nou pe dir, lo kote partizan, pa neseserman tou voter ki pe aktyelman regard bann manifesto, pe regard bann progranm ki bann parti i vin avek. I annan dimoun i dir, ou konnen, mon lwayal, mon paran, mon granparan ti siport tel parti politik, e mon osi, mon dan sa menm laliny. Eski ou santi ki nou bann voter an se moman, zeneralman, nou pli konsyan, nou pli egzizan, nou pli konnen pour kwa nou pe vote? Mon krwar, mon pou dir wi. Pa ti enteresan, ou konnen, akoz nou bezwen get nou listwar politik. Nou listwar politik apre 5 Zen 77, ou ti annan de group dimoun. En group dimoun ki dir ek ou i pa krwar dan 5 Zen. E alors, li, otomatikman, i pou get parti ki ti vin o pouvwar 5 Zen dan en fason mal. En lot group dimoun ki ti dakor ek 5 Zen, e li, otomatikman, i get parti ki vin o pouvwar atraver koudeta dan en fason pozitiv. E se sa ki'n basically vin nou klima, ouswa nou lanvironnman, rather, nou lanvironnman politik pour en kantite letan. Dimoun ti pe zis gete, pa ti pe get okenn manifesto ouswa polisi, ti pe dir ek ou gete, mwan mon pa kont SPPF, akoz SPPF ti fer koudeta, alors mon pou vot kont li. En lot, li pe dir ek ou, be mwan ti kontan kont SPPF akoz i ti bezwen fer koudeta, alors mon pou vot dan son faver. Me ki nou'n vwar la, pti a pti, sa pe sanze. E mon krwar enn bann rezon se ki petet i annan bann voter pe vin en pe pli edike dan zot fason panse, zot fason analiz keksoz. E nou annan osi en nouvo zenerasyon ki pe monte. E sa nouvo zenerasyon, pour li, 5 Zen, whether it was right or wrong, pa vreman afekte li. Pa relevan. Wi, egzakteman, i pa relevan. Plito, i pe get ozordi. Kwa ki sa bann parti politik pe ofer pour li ozordi. E se sa kot mon santi pour dir, nou annan bann voter ki prezan pe fer bann desizyon, e nou annan sa ki nou apel bann floating voters. E se sa ki ou war eleksyon i vin pre. Akoz nou annan bann floating voters, sa dimoun ki ozordi i vot pour ou, i pa neseserman pe al vot pour ou demen. Ouswa ki deside pour vot pour en kandida prezidansyel, i pa vedir i pe al vot pour sa kandida ki sorti dan menm parti ki sa kandida prezidansyel dan eleksyon zeneral. Akoz li i kapab gete, i dir, be gete, be OK, be mwan mon war sa MNA ki la, ki malgre ki i sorti dan parti politik ki mon pa asosye mwan avek, mon santi pou fer en louvraz pli byen ki sa MNA ki sorti dan sa parti politik ki mon asosye mwan avek. E sa pour mwan, i very healthy, akoz dimoun pe nepli vot ek leker, dimoun pe vot avek lespri, e dimoun pe asize, pe analize, akoz ozordi pe dir ek ou, ou konnen dan lepase tou, nou ti dir, mwan, dis mon ti dir sa mwan. Politik ti parey en larelizyon. Kot dimoun i dir ek ou mon ne ladan, mon pou mor ladan. Me ozordi nepli leka. Sa voter, i pa pe neseserman asosye li avek en parti politik as such li. Ozordi, i siport ou akoz i war ou manifesto, i war ou bann polisi bon e ou polisi relevan pour li. Me demen, dan ankor 5 an, i kapab dir ek ou, be non, mersi. Ou pa'n delivre, mon war en lot parti. E nou pa kapab kritik dimoun akoz sa. Mwan, mon krwar i healthy, e sa bann dimoun pe senpleman exercise zot drwa ki Konstitisyon i donn zot. Anfen, nou pe dir bann voter rasyonnel olye emosyonnel. Egzakteman. Voter ki ganny gide par son lespri, rather par son lemosyon, son leker, kot i santi petet i annan en valer santimantal avek, pour en parti politik, pour li i annan en valer santimantal, me mon krwar avek bann zenes ki pe monte, sa i nepli leka. Basil, en lot keksoz ki nou'n remarke dan sa evolisyon politik dan nou Trwazyenm Repiblik, 93 ziska la, parey nou pe dir, dan lepase, parey ou'n dir, ou ti pe fer referans ek koudeta, nou'n tann, annou sanz sistenm, annou koz lo lademokrasi, annan plis latransparans, annou fer nou bann lenstitisyon vin for, annou konsolid sa ki pei in fer, konmsi pour li devlope. En keksoz ki mon remarke avek sa enn eleksyon la, bann slogan, bann kanpanny, bann parti ki pe anmennen, i tourn en pti pe otour sitwayen. Mon pa konnen si ou'n fer sa remark. Seselwa avan tou, Sesel pour tou son zanfan, annou met Seselwa alavan. Ki ou lopinyon sa, konnen nou dir, nou bann dimoun i o sant toultan devlopman. Akoz ou krwar bann parti politik pe al dan bann laliny? Mon krwar, basically, en keksoz enportan, se ki letan en parti politik i sorti avek sa bann tenm koumsa, i pe fer ki, son bann slogan rather, i pe fer ki i annan en slogan ki very catchy. Kot dimoun i kapab asosye zot ek sa slogan vitman, e en slogan ki powerful. Mon krwar se sa premye keksoz ki mon santi bann parti politik in fer avek, se ganny bann slogan ki powerful, ki tape parey nou dir an Kreol. Fer sa dimoun santi li enportan osi. Egzakteman, egzakteman. E apre mon santi i bann slogan ki pe rod en sans patriyotizm pe ganny releve dan nou Seselwa. E anefe, parti, i fer mon mazin, letan mon ti dan Lasanble, mon rapel, mon ti'n dir en fwa pour dir en tenm, mon ti pe dir pour dir petet en tenm nasyonal ki nou devret servi, se Seselwa an premye. Mon ti'n pe raise sa en fwa, e pour mwan, mon krwar i enportan. E letan mon get sa bann tenm, sa bann slogan, e bann slogan ki fer Seselwa santi pour dir, i pe demann ou pour reponn en lapel pour debout pour nou pei, pour met nou pei an premye. Take ownership, annan sa lapartenans. Egzakteman, annan sa lapartenans pour dir Sesel i nou pei, e annou debout pour li, annou zwenn ansanm pour nou fer Sesel al pli devan. Mon krwar sa i enportan. Me, letan nou dir sa, i pa vedir ki ladan bann parti politik pe abandonn bann issues parey accountability, bonn gouvernans. Akoz ladan, sa bann keksoz i ganny trouve. Parski si ou pe dir koste pour Sesel, Sesel i bezwen tou son bann zanfan, ou pe dir anefe pour dir nou anvi fer en keksoz bon pour Sesel. E si nou anvi fer en keksoz bon pour Sesel, nou bezwen obviously annan bann sistenm gouvernans ki accountable, bann sistenm gouvernans ki transparan. E mon krwar ladan, nou pe kouver tou sa la. E mon krwar i bann slogan ki relev sa, parey mon dir, sa eleman patriyotizm, e ki mon krwar i pe fer tou Seselwa santi pour dir, gete, Sesel i pour nou, e annou zwenn ansanm. E mon krwar i vreman, i bann slogan ki bon, sirtou la ki nou pe selebre 250 an depi ki nou bann premye zanset ti debark Sesel. Me selman osi met lanfaz, mon krwar, lo nou demokrasi, sa evolisyon, sa sanzman ki'n arive dan demokrasi Sesel, ki keksoz ki kekfwa ou pa ti pou kapab fer avan 1993, ki ozordi, konman en sitwayen, ou pli lib, ou pli kapab fer. Zis parey mon prosen kestyon ki annan pour fer avek ki kantite vokal bann dimoun i ete. Avan, kekfwa ou pa ti pou le dir avek ki parti politik ou afilye, konmela dimoun pa per pour zot vin devan, in ogmante, sirtou la nou konnen lo rezo sosyal, dimoun i dir nenport kwa, nenport koman. Eski ou krwar ki voter i vin egzizan anver zot bann politisyen? Oubyen zot plito atak lot kote, me selman pa demann lo zot dirizan zot menm dan zot parti? Ou konnen, Patrice, si ou pe demann mwan sa evolisyon, mon pou dir ou fransman, vre, i annan en evolisyon. I annan en evolisyon pozitiv, kot ozordi dimoun i santi zot kapab koze san lafreyer. E i vre ki pou dir, menm apre 93, dimoun ti ankor annan lafreyer. Me letan nou'n vwar sa dernyen eleksyon, nou'n vwar ki mannyer dimoun in pare pour eksprim zot lekor san lafreyer. E mon krwar sa i pozitiv. Sa i en keksoz ki nou devret fer sir i reste, pa zanmen ale. Nenport ki parti politik ki vin o pouvwar, i devret fer sir ki dan son gouvernman, i pa anvoy en mesaz deor pour dir ek dimoun, si ou kont mwan, mon pou penaliz ou. E sa i devret arete. E mon krwar nou devret mentenir, anefe, build from that. Fer dimoun feel pour dir zot annan tou drwa pour zot kritik zot bann politisyen, menm bann leaders parti politik ki zot siporte, e an menm tan, pour zot demann kestyon e ganny larepons pour zot kestyon. E mwan, mon krwar pour dir sa evolisyon i en keksoz pozitiv. E nou'n vwar bokou keksoz pozitiv ki'n arive avek sa evolisyon ki nou'n anmennen. Ozordi nou annan TRNUC. Sa i en evolisyon enportan. E mon krwar sa, ozordi nou vwar letan nou get sa bann progranm, kot bann dimoun in vin eksprim zot lekor, zot pe dir nasyonalman ki douler zot in pas ladan. E bann dimoun i annan, i dir fer plis divizyon ki linite. Mwan, mon krwar TRNUC i enportan. I enportan for the healing of our country. Mon pa krwar i annan divizyon. I kapab, i depan ki mannyer i pe ganny servi. Si i pe ganny servi konman en zouti revanz, wi, i kapab annan divizyon. Me si i ganny fer, i ganny servi dapre son lalwa, then Mon krwar i pou heal nou pei, e i pou ede ki nou lademokrasi i vin pli for, e ki nou bann dimoun i fer sir pour dir sa ki'n arive dan lepase pa zanmen ariv ankor, e ki okontrer Sesel i bouz devan avek tou son bann zanfan, tou dimoun i koste pour Sesel, e i zwenn e anmenn Sesel devan. E parey nou'n dir, fer sir ki nou demokrasi i en demokrasi ki touzour al delavan e pa zanmen retourn deryer. E mwan, si mon siport ou, Basil, ou pou oke avek mwan vin dir ou, kritik ou pour dir, be gete, tenir en kou la, mannyer ou pe fer, i pa bon pour nou parti. Ou pou oke avek sa? Be mon krwar nenport ki politisyen rezonnab i bezwen ekspekte sa. Akoz si en politisyen pa kontan, pa respekte sa, then sa politisyen pa devret dan politik. Akoz apre tou, lekel ki'n met ou la? Se sa dimoun atraver son vot. E si i'n met ou la, se li ki ou anplwayer, li ki kapab vin kot ou i dir ek ou, gete, mon pa dakor sa ki ou'n fer, ouswa be akoz ki ou'n fer sa, i normal. E kontrer pour mwan, sa i montre pour dir sa voter pa'n zis vot pour ou, apre kit ou la pour fer sa ki ou anvi. Me sa voter pe hold ou accountable. E letan ou annan bann voter ki hold son politisyen accountable, sa i fer sir ki sa politisyen i toultan on his toes. I toultan fer sir pour dir i pe fer bann keksoz ki byen. E si sa, ou annan voter ki hold son bann politisyen accountable, sa i vedir bon keksoz pour nou pei. I prometan osi ki, mon krwar nou'n ganny sans vwar bann kandida, nou koz pour sa enn la ki pe vini, bann zenn ki pe zwenn politik. I prometan pour politik Sesel, sa bann nouvo figir? Parti, parey mon'n dir pli boner, mon krwar i enportan. Mon krwar i enportan annan en mixture of leksperyans ek bann zenn dan politik. E mon krwar bann zenn ki pe vin dan politik, i montre pour dir zot osi, zot annan zot pei a ker, zot osi zot pe demontre pour dir zot krwar pour dir zot kapab kontribye pour zot pei. E nou devret ankouraz sa. Nou pa devret pe penaliz sa bann zenn ouswa kritik zot, parski sa bann zenn pe vin devan e zot pe vin fer en kontribisyon probableman pozitiv pour nou pei. E parey mon'n dir, ou bezwen annan sa konbinezon, ou pa kapab annan zis dimoun aze avek leksperyans, me ou bezwen annan osi sa lazenes ki pou ede pran larelev pour nou pei. E bann dimoun osi ki bezwen konnen pour dir, pa neseserman toultan se politik partizan ki devret delavan. Se sa, mon krwar sa i enportan. Parey mon'n dir, mon ankouraz kandida endepandan. Parski ou pa kapab zis toultan pe vot akoz, ouswa pran desizyon akoz ou siport en parti politik, ouswa ou dan parti politik. E mwan, se en keksoz ki mon'n toultan krwar ladan. E en keksoz ki mon kapab dir fyerman mon'n pratike dan Lasanble. Akoz mwan, mon krwar pour dir, letan ou en politisyen, letan ou en politisyen, ou devret kapab eksprim ou lopinyon endepandan, ou lopinyon personnel. E se sa keksoz ki nou'n vwar petet parfwa dan Lasanble ki'n arive. Ou vwar pour dir, bann parti politik i ekspekte zot bann manm senpleman eksprim ouswa pran bann desizyon along party line. Sa mon krwar pour dir, it's not proper. E ou bezwen respekte bann manm letan zot pran en desizyon ki kontrerman a sa ki parti pe ekspekte, ouswa ki kontrerman a party line. As long ki sa manm in pran en desizyon ki li i santi li konfortab avek e ki li i santi li i dan lentere Sesel. E son distrik. Egzakteman. Kot ki'n elekte li. Matirite politik, parski nou bokou letan matirite politik e latolerans dan pei. Nou vwar dan sa bann letan ki bokou dimoun, sirtou lo rezo sosyal, i annan bann latak personnel, bann lensilt, ensidswit, ki deroule. Pli boner ou'n dir pour dir nou bann sitwayen i pli edike, i pli konpran politik, i pli kapab fer desizyon. Me selman i reste sa pti group ki ankor pe annan sa politik konfrontasyon. Patricia, ou konnen, rezo sosyal, toultan mon dir, mon dekrir li en pe parey dife. I en bon servant, i en move met tou. Dan lesans pour dir, i donn nou sans pour nou eksprim nou lekor, i donn nou en platform kot nou kapab vini, esanz lide, me osi i annan bann dimoun ki mal servi li. E pour mwan, letan ou fer bann latak personnel lo en politisyen, sa i mal. Ou kapab atak son polisi. Egzakteman. E petet, letan ou atak sa polisi, ou kapab atak sa dimoun tou akoz li'n pran desizyon. Me ou pa kapab vin fer bann latak lo en plan personnel, lo kote i ti ne, lo bann lezot level. Sa ou pa kapab fer. Ouswa ou pa atak li lo son lavi personnel, non. Sa mon krwar pour dir la nou pe al below the belt, e mon krwar sa bann kalite akizasyon, sa bann kalite latak koumsa, nou devret dekouraze. Sa pa healthy pour nou demokrasi. E mon krwar pour dir, as long ki ou kapab kritik bann polisi, ou kapab vwar i annan bann polisi gouvernman, ouswa polisi ki en lot parti li i pe advocate, ou kapab atake, ou kapab dir sa i mal, sa pa dan lentere Sesel. Ou konnen, sa nou kapab fer. Me selman ou pa kapab atak bann lezot dimoun lo en plan personnel. E finalman, parey mon dir, nou zenn demokrasi, 27 an, nou trwazyenm repiblik, depi ler nou'n rantre dan miltiparti, nou annan nou nouvo konstitisyon, pouvwar vote i enn ki tre, tre for, e tou le 5 an, en sitwayen i ganny sans pour li egzers sa drwa tre, tre nob. Petet pour rapel nou, zis pour terminen, ki lenportans en legzersis vote dan en pei, akoz defwa nou tann dimoun dir, ou konnen kwa, mwan mon pa pe al vote, mon pa enterese avek politisyen, avek politik pei. Ki mesaz ou pou annan? Bon, premyerman, nou konstitisyon i kree sa drwa. I dir ki tou sitwayen ki annan 18 an e ki'n anrezistre konman en voter dan okenn electoral area, i annan drwa al vote. E nou konstitisyon i dir ou sa a de repriz, en, i montre ou sa lenportans, i dir ou sa dan lartik 113 ek 114 nou konstitisyon. Apre i fer sa osi dan lartik 24 nou konstitisyon kot right to participate in government. La osi nou konstitisyon i dir ou koumsa pour dir, ou annan drwa pour partisipe konman en voter e osi pour ganny elekte dan en public office. Savedir nou konstitisyon i montre ou, i pe donn ou en drwa e parey mon dir, a de repriz i fer sa mansyon. E alors i pe ankouraz ou pour al egzers sa drwa. I vre ki, unlike serten lezot pei, napa en obligasyon pour vote. E nou konstitisyon dan son provizyon kot i deal ek bann obligasyon ki en sitwayen Sesel i annan, i pa dir ou en obligasyon ki ou bezwen al vote. Me lefe ki i en drwa, e en drwa parey toultan nou dir en drwa sakre. En drwa ki ou pa egzers toulezour ouswa tou le lannen. I en fwa tou le 5 an, zeneralman. I en drwa kot ou pe swazir lekel ki ou pe al mete konman ou prezidan, lekel ki ou pou mete konman ou MNA. An dot mo, ou pe met bann dimoun ki pou determin fason ki ou pou viv e en pe, sa for the next 5 years, e ou lavenir, e lavenir ou zanfan. So, i enportan ki ou osi ou pran par dan sa desizyon. Kot ou osi you have a say dan sa desizyon. Alors ou pa kapab asize dir, be non, mon pa pou al vote, mon pa pou fer okenn partisipasyon dan sa eleksyon, akoz menm si ou pa fer partisipasyon, ou pou ganny afekte par sa desizyon. Parski the socio-economic or political policy ki sa gouvernman of the day pou anmennen, ouswa bann stance ki ou MNA pou pran dan Lasanble, pou annan en lenpak, direk ou endirek lo ou. Alors, at least, si ou pran sa, ou pran par dan sa process, that democratic process pour elekte ou bann dirizan, sa i ava ed ou pour determinen ki bann polisi ki pou afekte ou dan lefitir. Vwala. Alor sa ki ou pe dir, se en legzersis enportan ki sak endividi devret pe mazin fortman lo la. Non, egzakteman. Egzakteman, akoz, parey mon dir, i en desizyon ki pou afekte ou for the next, at least, at the very least, for the next 5 years. So, ou pa devret zis pe mazin lo la, me al egzers sa drwa e osi ede pran desizyon e elekte bann politisyen ou bann dirizan ki ou krwar i merit ganny elekte. Zisteman, avan nou terminen, nou'n preske fini nou letan. I annan bann dimoun ki pa neseserman vin dan politik delavan, me selman i annan bann lasosyasyon, i annan bann regroupman ki nou osi nou'n vwar dan sa bann dernyen 27 an dan nou demokrasi, ki zot asosye e zot osi zot pouse pour fer zot bann azanda pase. Eski ou santi pour dir i annan ankor plas pour sa bann groupman parey? Patricia, mon krwar sa en devlopman pozitiv ki mon'n vwar sa dernyen 5 an. Kot nou'n vwar bann lobby groups ganny kree, apre zot vin vwar zot vin bann lasosyasyon, par egzanp Preserve Seychelles. Mon krwar sa i enportan akoz ki ou vwar dan sa bann group, ou vwar bann group ki pe lobby pour serten keksoz, serten obzektif spesifik, me i pa neseserman sa bann manm ki dan sa group i sorti dan menm parti politik. Zot sorti diferan parti politik avek diferan pwennvi, me zot annan en serten obzektif, common objectives, e zot zwenn ansanm. E en legzanp for pour mwan, en legzanp tipik pour mwan, kot mon'n vwar sa group, ouswa nou'n vwar en groupman Seselwa, basically, met presyon lo politisyen pour sanz desizyon, ouswa pran bann nouvo desizyon, se Assomption. E mon parti, mon toultan dir, si i annan en group ki'n save Assomption, se Seselwa. Napa okenn parti politik ouswa politisyen ki kapab pran kredi pour Save Assomption. Si okenn parti politik ou politisyen i sey pran kredi pour Save Assomption, zot pe mislead pep Seselwa. Pour mwan, mon'n toultan dir, Assomption in ganny sove senpleman par bann Seselwa ki'n debout ansanm, ki'n dir non, nou pa pou les okenn baz militer etranze ganny fer lo Assomption. E mon krwar nou devret ankouraz sa. E la kot mon dir, parti i annan en mank loportinite. It was a missed opportunity. Letan ki ti annan, mon rapel, en referendum bill ti ganny anmennen dan Lasanble. E pour diferan rezon, sa referendum bill pa ti ganny aprouve, pa ti ganny aksepte. E pour mwan, mon pa ti santi bann rezon, bann rezon ti kapab valab. Me toultan, Lasanble ti kapab, bann manm Lasanble ti kapab amann sa referendum bill. E pour mwan, mon dir sa en loportinite manke, akoz mon krwar i enportan ki nou ti pran sa bann group, parski sa bann group ki referendum bill ti pe fer, ti pe kree bann lobby groups. Kot demen nou, bann Seselwa ki santi zot annan bann common objectives, annan bann keksoz ki pertinan pour zot, ki swa bann parti politik ou politisyen pa pe anmennen, zot ti kapab zwenn e lobby e fer ki sa bann issues i ganny met devan referendum pour pep Seselwa vot lo la. Ki mon santi ankor la, kot bann parti politik in plito pa anvi sa arive. Bann politisyen pa anvi sa arive, pour diferan rezon. Mon mazinen, bann rezon prensipal, se ki zot in toultan oule annan kontrol lo sa ki pe pase politikman dan pei. E apre, mon krwar, bann politisyen ki la, zot santi pour dir sa bann lobby groups i kapab vin en threat pour zot. Akoz from these lobby groups, ou kapab vwar parti politik ki sorti. E mon krwar pour dir, i ti en desizyon taktik, rather en desizyon ki'n ganny pran dan byennet pei. I war keksoz enteresan pour vwar a lavenir ki mannyer sa bann lobby groups i fer. Mon krwar bann lobby groups, nou devret ankouraze. Akoz ankor, i enportan akoz nou pa le ki politik ouswa desizyon enportan, desizyon nasyonal pei, i ganny monopolize par politisyen ouswa parti politik. Parski sa bann lobby groups i pran deor kontrol en parti politik ouswa politisyen. E zot, zot kapab dir ou gete, be la nou annan en issue, okenn parti politik, pour swa rezon politik ouswa pour lezot rezon, pa pe adrese. Nou, nou anvi sa i adrese, e nou anvi sa i ganny met konman en referendum devan pep Seselwa. E mon krwar sa i en keksoz nou devret ankouraze. Basil, mersi bokou. Mon tre byen apresye pour ou fer letan pour vin koz avek nou lo plato Tet a Tet. Mon konnen en size ki pa bokou dimoun ki kontan pour vin vokal avek lo la. Alor, nou apresye ki ou'n fer letan. Evolisyon politik dan pei, depi Trwazyenm Repiblik, ladopsyon nou nouvo konstitisyon, 27 an, parey nou dir, depi nesans nou Trwazyenm Repiblik. Mersi bokou. Ankor enn fwa, mersi, Patsy. E nou, nou pou rezwenn ou ankor dan en semenn pour en lot size Tet a Tet. Mersi pour ou ki'n swiv sa enn size. Mon swete in enteres ou e nou ava donn randevou Lendi prosen, menm ler. Bonswar e bonn kontinyasyon lo SBC.